Khrista zanc khou, sei kum 2025 tuang neihla zaenggaymei Christmas tuang lauthuan kalum chammei tuang ganv khou guanglouna bammei kaguayna ta riulou e. Ravguangc tuang zauzian e. Mpeyna meic lungning khou thuanc ku mak ngam makmei tuang heikumna mpeyna nai. Na sei aniu meic guayna guang kariuna bam khou, sei lauthuan aniu meic guayna ruina zauc cham nimei ha, the incarnation, God become man. Mei tuang topic khou zauc cham ra kho twna tiiloumei thei layna, khou hei aniu meic guayna Ravguangc tuang latkaeng hei kathay cham khang the. Incarnation ha, mei hei aniu Sunday pum ramh e tui thei, Christmas pum king bammei tuang pary pei zaeng khou ra, incarnation chu rap twmei kang khou bap ta the da. Ravguangc tei maansei chaguan guang the twmei tuang latkaeng bam khwang de the. Hei ti ti he twna aniu khou kum kakhatlou rey kan tuang. Kummei ki mei tuang Ravguangc rui maansei chaguan guangmei tuang kathuk ta aniu kakhan keylou tang ngam makmei tuang, aniu ruina kakhan bammei tuang lungning khou tei ruina tat thuk gutmeina kakhan khang kage naimei tei sei aniu meic guayna zauc cham kho twna karian pi tuang e. Philippians chapter 2 tuang verse 5, 6, 7. Hei tei aniu meic guayna zauc cham puni. Philippimei 2 tuang 5, 6, 7 kumlana 8 tei zauc cham kho. Philippians chapter 2, verses 5 down to 8. Aniu meic guayna zauc cham khang. In your relationships with one another, have the same mindset as Christ Jesus, who, being in very nature God, did not consider equality with God something to be used in his own advantage. Rather, he made himself nothing by taking the very nature of a servant, by being made in human likeness, and being found in appearance as a man. He humbled himself by becoming obedient to death, even death on a cross. Mi tuang Bible bam khou hylouna naimei hei, Philippimei tuang phuamling khou Poubauhmei Ravguangc bangcpu Apostle Paul ruina lwmloumei kaguay khang hylouna chamlou kamei ha, dinclou kamei hei tabui cho tw tha. Jisu Khrista hei Ravguangc akhat sw bam sini, Ravguangc le akhatna de twmei hei kakhang gaeng khang gay khang na kakhanna dingmei phaan khang ramh khat chan ramh makmei kumna bang akhat tuang lulungc khou kamei ruina laa lana maansei swna, maansei lwnluina guang lungclou the. Maansei swna niamh keyna lungclouna theihmei nganvna cross khou theiclou the twmei tuang Bible bam hei aniu pa tow lana Poubauhmei Jisu Khrista tuang katpatmei katuang sacrifice a, before incarnation and after the incarnation, before the cross and after the cross a, Poubauhmei Jisu Khrista tuang katpatmei hei tabui cho twmei ha aniu sei hei zauh khang kage nai. Aniu tuang lungning khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina cross khou theicloumei ha, mei hei katpatmei the twna aniu zauc he. Jisu rui cross khou theicloumei paan khou ra aniu hei ringh khang the. Jisu rui cross khou theicloumei paan khou rui paap kuakmei laatow tuang the. Jisu ruina cross khou theicloumei paan khou ruina ai hei tingkauh tat khang the twna. Jisu ruina cross khou theicloumei paan khou ruina ai hei Ravguangc na sw the. Mei hei sa dat tana, kak dat tana, kak dat nuh lak nimei lat. Than tiak thiakmei, Ravguangc tuang latkaeng khou hi keylouna bammei tuang latkaeng di ti the. Poubauhmei Jisu Khrista rui na kauh liangmei kat patmei tuang taanv hei cross khou talou the. Kummei ki cross khou Jisu rui na guang a theiclou mak khou thu, kum tuang, Jisu rui na maansei swna chaguan guangna lungclou mak khou thu, katuang kat patmei hei tabui thang. Jisu rui na tingkum 30 daw lungclou lana, cross khou theiclou lana, kamei rui na tingkauh tat dat kamei khou ha, katuang kat patmei tabui thang. Cross tang katuang kat patmei tabui, cross hu khou katuang kat patmei tabui. Maansei lwnluina guang a puatloumei tuang hu khou katuang kat patmei hei tabui. Maansei khat lwnluina laalouna, bangc khat swna lungcloumei khou tei katuang kat patmei tabui cho twmei ha, aniu meic guayna mi hei zauc kei dat khang kage nai tho. Cross tana zauc lana, Jisu rui tingkum 30 ha, 30 bu hei lungclou lana cross khou theiclou ra, ramh guayna hei luai ra. Mi tang thu, Poubauhmei Ravguangc hei katuang kat patlou kamei tei cross khou rui luai sinlou kumna, aniu zaucna bammei ha, mi hei daihmei suaimei khat e. Katuang sacrifice ha, Bethlehem tuang kiruai gipui kuak khou, khouringh kai khou Poubauhmei Jisu Khrista ta guang a ziloumei khou tei rui na katuang kat patmei hei kahouh tuang ram mak ge na. Poubauhmei Jisu Khrista rui na maansei nana ta gulou khang kat patmei tuang taanv, taanc kahouh thaumei hei Bethlehem tuang kiruai gimei kuak khou zilou bam khou, khouringh kai khou tei rui kahouh tuang ram e. Poubauhmei Jisu Khrista rui na kandihmei khang kat patmei tuang taanv hei tabui thangc rui cho tw tha, mei hei tingkauh thangc rui na. Kalam thu tabui sw bo tw thei, Ravguangc akhat swmei tuang lulung khou bam sini, ai Ravguangc de ki, ai maansei chaguan kaina lung khang ram mak ki twna, kamei ding pinpinna ding bammei phaan khang, mi tuang kandih khou bam bammei baansiam, Ravguangc tuang baansiam guay hei thei ngam puni pi zaeng khou rui na, mi nunc ta gulou khang, kanlou khang taanc patmei thei nuh ni tu ram mak khe twmei tuang, daic liangmei tuang lungding decision laa kamei hei, Ravguangc rui laa kamei tuang latryan hei tabui thangc cho tw thei, guay kai khou tei ram mak ge, mei tei tingkauh thangc nina se. Thangc tei rui na tingkauh tuang Ravguangc khat swmei tuang hym kaguay ta, baanchara guay rui na kasiam rui swna bammei ta, meic nunc rui na Poubauhmei, Poubauhmei twna kalumna bammei ta, mi kaguay tei ganlou lana, mi tuang kandih khou kai khang lungding laa kamei tuang e. Aniu rui na Genesis 1 tuang 1 tei zauc e tw tha. Genesis thaureymei 1 tuang 1 khou zauc e tw tha. In the beginning, God created the heaven and the earth. Now the earth was formless and empty, darkness over the surface of the deep, and the Spirit of God was hovering over the waters. Ravguangc tuang thanmei bumaengc tei dui ru khou tei hover sw bam khwan e twna, zauna bam bam khwan e, mei ru khou tei kamei hei kaliapna bam bam khwan e twmei ha, Ravguangc tuang latkaeng e. Hovering hei tingsei louthuan nei pathiat ram ramna pat thaumei ganv khou, mou rui na nei thiu lana, sam ni sam ku mak, sam ni sam kei mak, sam ni sam tat mak, thei ni han mak twna kadunna kumna kalamna ding bammei tei, mei kumhmei tei hovering kau na. Ravguangc tuang bumaengc ta, mei tuang dui ru khou ta, Ravguangc rui tingpuk kandih damhmei khou tei heikum bam bam khwan e twna. Ravguangc rui na tingpuk khatni kandih hei damc the twmei hei nai the. Bumaengc ni khou ti nai the. Kummei ki Poubauhmei Jisu Khrista thu tabui thang twmei tuang question khat guang e na. Genesis 1 tuang 1 khou ra, thaureymei 1 tuang 1 khou rui na, kathumh rui akhatna swmei Ravguangc twmei tuang concept tei lialou the. Kalam thu Ravguangc rui na tingpuk kandih damclou the, Bumaengh Nthanmei rui na dui ru khou tei kaliapna bam bam the. Ravguangc rui mi tuang baanv damc kamei tuang ram dam hei lat rui na dam e. Mi tuang lat tei John chapter 1 tuang verse 1 khou tei aniu zauc damei kang khou, In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Thourey khou tei lat kaeng, lat twmei tei nai bam khwan e, lat tei Ravguangc lev bam khwan e, kumna lat tei Ravguangc e. Tamenglong khou VBS tuang oja khang kawlouna tatmei kang khou, kapu hei theologically trained swna, tiki backslide sw dana bam bammeipu rui na, kana khou question oja khou than o twna, chakiak khou hylouna tiguang pu e. Mi tuang chakiak khou hyloumei kiu, How did God become man? Ravguangc tei akumhna maansei sa guan guang tuang twmei khat. Kabangc kai dammei kang khou, How did Word become God? Lat tei akumhna Ravguangc guan kan nung cho? Very tricky question. John chapter 1 tuang verse 1 khou zaumei kang khou thu, lat tei Ravguangc guan mak ge, kummei ki, lat tei Ravguangc e, kumna lat tei Ravguangc lev bam khwan e, kumna thourey khou lat nai bam khwan e twna sa bammei ha. Genesis 1 ti le, John chapter 1 tuang verse 1 ti zauc kida guang bi kang khou thu, In the beginning God created heaven and the earth twna sa bammei ha. Thourey khou Ravguangc rui na tingpuk khatni kandih damclou the twna samei khou, Ravguangc rui damclou tuang the, kummei ki, damcloumei hei akumhna damclou tuang tw diki, lat rui damclou tuang bam khwan e na. Mi tuang lat ha Ravguangc nai pou bam khwan e. Mi tuang Ravguangc muang rui pat kamei tuang lat paan khou rui na ramh katana hei nai tuang khwan e. Mi tuang lat tei na mpouh e twmei hei Bible rui dinc nan the. Mi tuang lat, Bumaengh Nthanmei rui na karuh khou kaliapna bammei, Ravguangc rui na tiipat kamei tuang ngamv, mi kathumh rui kariuna, akhatna swmei Ravguangc rui kariu lana, mi tuang nai bammei kalung parik hei kamei rui damclou kan tuang e. Jisu hei Ravguangc e. Heikumhmei Ravguangc rui na, ai maansei swna kaina lungc kani di the, ai ni Ravguangc de ki, nang Ravguangc akhat swna aniu bam bammei khou ha, ai Ravguangc de twna claim swna bam lak khe. Mei maansei nunc ta gulou khang, kanlou khang, ai maansei sa guan kani the twmei tuang lungding lamei ha, Bethlehem tuang guay kai khou ringh kai khou tirap mak ge. Mi tuang decision ta tingkauh thang de tw tuang e tau samei. Kummei tu ti thu, incarnation hu khou ra, Jisu rui na maansei sa guan guang mak khou ra, kamei hei kat patmei tuang taanv ha, Ravguangc hym ta ai laa lak khe. Baanchara guay rui ata kalum bammei tei ai ganv pat ni the. Ai hei Ravguangc khat lulung swna bammei tei, atuang position ta ganv keylou lana, ai hei icham chammei maansei swna bangc lun khat swna lungclou ni the twna kamei hei kai ganv tuang e twna. Poubauhmei Jisu Khrista rui na kat patmei hei charynmei thiak khou kat patlou tuang e. Meic kumna katloumei tuang, kat patmei tuang taanv tei talouna mi tuang Bethlehem kaidailouna khou tei kamei guang pualou e. Guang pualoumei khou rui na tingkum tamruh bu hei, ryanramei kalam azuh tei akhaeng guang lana, Poubauhmei Jisu tuang kanganv tangmei, pamei guay ta thuak paloumei, pumlinmei khouringh akhat, pumlinmei khouringh tw bammei hei, aniu tuang paap kuaklou khang ai thei nimei khou, lauziu ta tii lana khaengloumei ti ha, meic kumhmei tuang khouringh ti hei, pumlinmei khouringh twna kaw e. Poubauhmei Jisu Khrista rui ni, pumlinmei khouringh kumcna, aniu meic guayna ta kanlou khang, Calvary Cross khou kamei theiclou the. Cross khou theiclouna kamei theihmei ta rih ngamlouna, paap ta rih ngamlouna, thiammei ta rih ngamlouna, kamei kapanty kabu tutlouna, neih thumh pi nungc ringcthau dat kamei khou tura, katuang sacrifice kat patmei taanv hei khou ta rui na luai the twna, aniu guay kakhan maan gay mak ge twna. Kalam thu katuang incarnation khou kamei rui maansei lwn laa kamei ta, Even after his resurrection, Poubauhmei Jisu Khrista ha, kamei rui guang lungcloumei tuang tingkum tamruh lungcloumei tuang pumc kahak ta, kamei ringcthau dam ni tang ni, mi pumc tei kamei phungc e na si. Mi pumc tei phungc lana, phungc lana, kamei tingkauh ta dat kan tuang e na. Kumna mi pumc tei phungc dat lana, tingkauh thangc rui lwmloumei guay ta laa dat khang guang dat pan de tw tuang e na si. Kummei ta even after the cross, beyond the cross ha, Poubauhmei Jisu Khrista tuang kat patmei ha, tabui cho twmei ha, asei aniu zauh khang kage nai na. Kumna kamei rui na maansei lulungc swna, mei tuang baanv khou guang lungclouna bammei ha, tingkum tamruh buna khang guang lungclou tuang ram e. Cross khou tei rui na luai the twmei tei ramh mak tuang se. Jisu rui na maansei khat lulungc swna guang a lungclouna, maansei pumc phungc lana, kamei rui Calvary cross khou theiloumei ha, mi tuang pumc hei, tabui ganv khou phauh khang laalou tuang cho tw tha, it is for eternity twna. Tingsaengzaeng, tingsaengzaeng khang Poubauhmei Jisu ta, maansei tuang lulungc tuang pumc tei kamei phungc tuang ni na se. Kum ti bi zaeng khou rui na, Stephen ta, Jerusalem church tuang deacon Stephen ta, tauh siauhmei kan khou ta, Ravguangc tuang latkaeng khou hylouna naimei tei, aniu rui na zaucminna zauc e tw tha, tui tuang sa bo twmei kan khou, Stephen rui na, Ravguangc tuang bumaengc padik kha kamei rui na tingkauh ngang thaumei kan khou ta, Acts chapter 7 tuang verse 55 khou tei aniu zauc e tw thei, Ravguangc tuang latkaeng khou than nilou e na. Church hei zaeng rikdei bamlou du lana Jisu hei tingkauh ta dat kan the. Ringumei nai ha, Pentecost tingmik nungc ha, Poubauhmei Jisu rui church hei establish swlou the. Church establish swlouna khoutei maansei 3000 lunghlaic pat the. Khoutei rui 5000 lunghlaic pat dat the. Khoutei rui Bible rui na multitude twna hylou the, maansei kasing kading thay dat mak khe meic gay the. 5000 tei gaanvmei lang na de tu e. Tumei khatni alau nunc pumei tu na. Maansei hei gay pana bammei ganv khou deacon ganv chanei kapa the. Mei tuang deacon ganv chanei kapamei ti ha, reyliangmei phuamling tuang martyr ha, thow cho tu the taw hei Stephen bam khwan the. Kata tauh siauhmei ganv khou ta, kamei thei nimei ganv khou tei, Ravguangc tuang latkaeng khou hylouna naimei sarin tuang e. Acts chapter 7 tuang verse 55 khou tei heikumna salou e. But Stephen, full of the Holy Spirit, looked up to heaven and saw the glory of God. Ravguangc tuang hym tei how the tu na. Pu Ravguangc tuang hym tei kamei how the. Mathang pat datmei ganv khou thu, and Jesus standing at the right hand of God. Ci, Ravguangc hym tei how the, Pu Ravguangc hym tei how the. Pu Ravguangc tuang lwn di kum e twna sa khang describe sw dang thay mak khe. Ravguangc tei, Ravguangc tei twmei howmei kiu, katuang glory tei rui na, kahym tei rui na khou Ravguangc bam e twmei how tuang the. Kummei ki Stephen rui na bumaengc padik na tingkauh ngang thauna zauc rap twmei ganv khou thu, kamei rui howmei tui cho tu thei, he saw the glory of God and Jesus standing at the right hand of God. Ravguangc tuang baanzat thangc Poubauhmei Jisu Khrista thow ding bammei ta how the. Kummei zaeng kamei rui verse 56 khou samei hei, Look, he said, I see heaven open and the Son of Man standing at the right hand of God. Meic Nac Mpouh tei Ravguangc tuang baanzat biak thangc thow ding bammei ta, tingpuk kaikham lan pat lana thow ding bammei ta ai how the tuang na. Stephen rui na kandih khou bammeipu rui na bumaengc padikmei le kazauhna tingkauh ngangna phaeng kumei kang khou, tingkauh ta dat kamei Jisu Khrista hei katuang phibam ti kai mak nga, katuang lulung ti kai tuang maengna, Ravguangc tuang baanzat thangc Jisu ding bammei ta ai how the twna sa bammei hei tabui cho tu thei, katuang incarnation khou maansei tuang lulung laa kamei ta, even after his resurrection tingkauh khou nganvna mi tuang pumc tei Poubauhmei Jisu phungcna bam bam e tw tuang da. Katuang sacrifice, it is for eternity de. Mei hei tingkum tamruh buna khang taanv tu ram e. Cross khou rui luailou tu ram e. Zaeng rikdei kandih khou bamlou lana tingkauh ta kamei tang rui na mi tuang form ta amaan tuang ram e na. Mi tuang maansei khat swmei tuang form ta Poubauhmei Jisu Khrista rui kat patmei hei tingsaengzaeng hangmei kat patna phungc na kum ti tuang tu Stephen rui nganvna ngang thauna zauhmei kang how tuang se. Book of Revelation kai dammei kang khou ne, John tuang vision khou Ravguangc rui lialoumei hei, Ravguangc tuang hym ta thu how the ki, kamei kamik rui howmei hei, swluailou tang kamei lauziuna kummei Poubauhmei Jisu Khrista ta how the twna sa se. Poubauhmei Jisu rui kat patmei ha, asei kummei tuang tingmik khou khouringh kai khou guang puallou lana, zaeng tamruh lungclou lana, theiclou rap, luai rap twmei tuang sacrifice ta ramhmei ta. Poubauhmei Jisu Khrista na kat patmei hei tingkauh thangc rui na nuh the, mi tuang taanv e taanv e the twna lungding laalouna katuang hym guay tei karut gatlou ngam lana kamei khou hei kai tuang the na. Kaina puatloumei tei tingkum tamruh bu lungclou lana cross khou theiclou lana kamei zaeng rikdei bamlou dat lana tingkauh tat kamei ganv khou nganvna tingkauh thangc nganvna kamei mi tuang lulungc khou tei lungclouna bam bammei tuang puat e. Sei mi kumhmei tuang kat patmei tuang taanv tei ha aniu guay tamna laa nuhmei tuang, mi tuang kat patmei tuang taanv hei thukmei ding e twmei ha asei aniu meic guayna thay lana Poubauhmei Ravguangc pam khou aniu guang dat khang e. Kalum huayneymei khou aniu tagut khang e na, aniu pumc Ravguangc khou tii patloumei hei mei e na. Ramh kaguayna hei Ravguangc tuang de twmei ha Bible khou hylouna nai e. Ravguangc tuang latkaeng khou, through him all things were made. Without him nothing was made that has been made. Ramh khat sini Poubauhmei Jisu Khrista kazauh mana damh tuang e tina. Ramh kaguayna kapaan khou rui damh tuang de kumna ramh kaguayna hei katuang sin de twmei hei Ravguangc tuang thanmei tuang latkaeng khou the. Kumna kamei rui damclou kamei kamei nunc khou kamei guang tiki kamei nunc rui na kata laalou mak khe, kummei ki kata laaloumei guay khang he gave the right to become the children of God. Ravguangc na swnuhmei ngamv tei kata laaloumei guay khang kamei rui tiilou puni twna. Nai bammei kaguay hei Ravguangc tuang sin de twna. Sei mi tuang Christmas tingmei khou kakhan da zauna aniu tuang de twna aniu claim sw nimei kiu, tabui ta cho aniu claim sw nimei kiu. Apumc hei atuang de twna ning bam nuh e ki thu, mi pumc ti hei ai rui puan ni khou puan, ai rui thei ni khou thei, ai rui zip thau ni ni khou zip thau, ai rui zip dat ni ni khou zip dat twmei tei ramhmei na Ravguangc rui kaguayna hei set swlou tang nuh nina. Zip thau dat khang, mik rak pat dat khang, zip khang, dap khang, tari khang, Ravguangc rui mi pumcmei kamei rui na ningmei swnmei khou damclou tang rap twna bam tuang. Mi pumc hei atuang de twna claim sw nimei kiu, atuang de twna sa nimei kiu tabui tuang cho. Mi pumc hei Ravguangc rui na damcloumei pumc e. Atuang bam khwan e tu ti thu, ai tingkum chuina pungu khou rui kalung dat mak nga alau tan bam nuh tuang. Apumc bam khwan e, aning atuang de twna aning sw tuang khwan e tu ti thu, ai theih mak nga ringctan tan bam nuh tuang. Kummei ka atuang ramh ta mak thu kakaipouc khat rui na kaganv naina kariang bam di tuang thu, ai theiczih san theihmei tei na. Ai ryanrazih sana ryanramei tei na. Nauzih sana naumei tei na. Kalam thu mi pumc hei kaipouc tuang e. Abumaengc hei thow tuang, Ravguangc tuang. Adu hei thow tuang, Ravguangc tuang. Mi tuang kandih hei thow tuang, Ravguangc tuang. Nai bammei khouringh khouna guay thow tuang, Ravguangc tuang. Athiu lala bammei puan hei thow tuang, Ravguangc tuang. Mi kaguay ha aniu mi tuang kandih khou lungc bammei atuang e twna sa pat nuhmei kachaeng khat simei na. Sei aniu hei documents khou, paper khou, kaiphun tuang bam kandiu, building tuang bam kandiu, furniture nunc tuang bam kandiu, gari tuang bam kandiu, apumc arana bam kandiu, atuang kumna suai swlou lana hei atuang the twna ai sana bam nuh e ki thu, atuang panty tat pi nungc ta atuang the tw bammei puat guay hei ai khat san phungc nuhmei na. Atuang the tw bammei puat guay tei ai phungcna thei dat nuh mak khe, ganclou dut twna meic ganv khat rui katuang kumna sil lana lungc dana bammei tuang puat e. Kalam thu nai bammei kaguay hei Ravguangc tuang baansiam sin e. Aniu pumcmei Ravguangc tuang e, aniu bumaengc hei Ravguangc tuang e. Kumna zaeng Ravguangc tuang latkaeng rui saloumei kiu, nang ta thu azei rui na liulou tang the, Ravguangc tuang thanmei le. Nang ta thu ai rui liulou tang tuang di the twna. Aniu sei khou guang a Poubauhmei Jisu Khrista ta kalumna, huayneina thuanc kuna bam bammei, apumc hei atuang, akai hei atuang, akai kaiphun tei atuang, gari tei atuang, ai rui sw bammei kaguay hei akhang, atuang, akai khang twna bam bam nuh e ki. Ravguangc rui zauc bammei tu tabui cho tu the, ramh katana tei ai rui damclou tuang de, nang nganvna atuang de. Pastor Daisok rui na katuang latrik khou hylouna naimei thowkumhmei kaganv naina, mi tuang book tei laa dat nuh the, pazauc the, mpeyna gay hak khe. Your life is not your life. Nang tuang panty the twna sa bammei ta, nang tuang ramh mak ge. Your life is not your life. Sumh hak ding da. Pana kakhan kaimei ganv khou nang tuang panty e tw bammei tei, nang tuang ramhmei de twna samei hei sarin tuang ding e. Atuang bam khwan e tu ramh kaguayna athung bam nuh tuang ding e ki. Atuang ramh nga ramh kaguayna Ravguangc tuang bam padi ke. Mei tuang lungning hei thay patmei maansei kaguay rui na Ravguangc ta thuanc ku mak ngam ni tu ramh mak ge. Kum tibi zaeng khou rui na Job neih pat biak thang lungc gay liangmei pu sw bammei ta, neih khatna khou rui lungcsi liangmei pu sw keymei kang khou hei, kanow rui nang syang athei rap tho, kummei Ravguangc ta kalum bam mak kum khang cho twna sa tike. Kamei rui na Ravguangc ma khou pun khum lam keyna kalum lana, ai apui bung lungc ta rui ramh khat chan phung mak guang tuang de, ai ramh khat chana phung mak ta dat kani de. Ravguangc ta thuanc kuna bam e. Tabui sw tu thei, mi tuang kalingmei riakdin tei kamei bahap ta tana se. Sei hei Christmas tuang timik, Poubauhmei Jisu Khrista rui na kat pat kamei ha sarin tuang de. Mi tuang kat pat kamei hei sarin tuang de tw bammei tabui sw tu thei, nang le aniu ta ni Ravguangc rui damhmei ha sarinmei thiak khou Ravguangc tuang baansiam swna damclou pi zaeng khou rui, nang thu atuang e de, nang ta ai rui damclou tuang e de twna, mi tuang baansiam ramh khat chana makmei, aniu khang rui na Calvary Cross khou tingkauh tuang hym guay ganlou lana, keyna theiclou lana, tingsaengzaeng maansei pumc tikum rap rapna hymdaihmei pumc tei phungc lana tingkauh thangc tingsaengzaeng bam nimei tuang kat patmei ram kat patlou tei hei ramh sw ramh sak mak nga aniu sw e tu tha, Ravguangc tuang latzan ha sarinmei latzan aniu khou guang puni na. Mi tuang kat patmei ti hei ramh sw ramh sak mak tuang sw la rio. Poubauhmei Jisu rui na kat pat kamei tuang ram kat pat tei hei ramh sw ramh sak mak tuang sw la rio. Na mi tuang incarnation ha, maansei chaguan guangmei tuang kat patmei tuang ram kat pat tei, kakhan minna kakhan keymei kang khou, aniu rui sw bammei kaguay tei zauc key lana ramh ping khang kage nai tuang, howrou khang kage nai tuang de. Kalam thu sw bammei kaguay hei sarin tuang ning e twna. Na sei aniu talei talei taleina kakiak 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 aniu phay sui e twna. Aniu lan e, aniu maanmei ganv mpeyna nai e, aniu tuang suanmei khou aniu bouloumei ganv mpeyna nai e. Tiki sei hei Ravguangc tuang latkaeng rui na, mi kumhmei tuang Christmas timik khou aniu ta tiningtow kaluai dana bammei tu tabui cho tu thei, nang tuang suanmei kaguay ta Ravguangc ma khou phungc guang tu. Latzan ganv tang mak khou, panty tat mak khou, kaipouc rui akhang kat patloumei hei sarin tuang ding e twmei hei kakhanna, Ravguangc ma khou guang dana confess swmei kang khou, kamei rui aniu tuang khuay paap guay tei kuaklouna, laalouna, kapaanna rui na aniu ta tingkauh duanglou khang Ravguangc rui chamdalou tang puni the. Mi tuang zauzian tei sei aniu meic guayna laa kho twna karianmei tuang e. Maansei mpeyna sa dat kaluai ne. Ngai tat tan ni kumna kakhanna bammei maansei mpeyna nai kandih nam ru khou. 2026 khou ni Christmas guang dat kan de twna ning bammei mpeyna nai. Kapanty tui nungc tat pan cho twmei thu kamei thay mak tho. Decision tiilou makna lungcna bammei Christianmei nunc mpeyna nai. Katuang panty khou sei thu ai Ravguangc tuang di the. Ravguangc nang rui ata damclou tuang ning, ai hei nang tuang ding e ki, ai hei nang tuang e twmei kalun thay mak nga lungc bammei tuang panty hei lungcsaeng e tw tei thu, Ravguangc nang tuang latzan bangc khou ai gut pan ning ni twmei hei bahap tamei tei maengna ngaina bammei Christian ni maek tuang nuhmei na. Na sei tuang timik guanglouna bammei kaguayna, Poubauhmei Jisu Khrista rui na tingkauh thangc rui na maansei chaguanna lungc guang khang kat patmei tuang taanv lungding laalouna, khouringh kai khou guang puanclou lana, cross khou theiclou lana, tingsaengzaeng mi tuang pumc tei phungc dat lana, sei tingkauh bam bammei, mi tuang kat patmei the aniu sei laalou kho, sui tip tiplou kho. Ravguangc nang ta thuanc ku e, nang rui ata kaw palou pumei khang ta. Mi tuang chamza hei kandih kaguayna sw lik khang kage nai ki, sw tow mak bammei mpeyna nai de ki sei, aniu khang mi hei hylouna bammei tuang Bible khou pana sw tow pumei khang ta thuanc ku e twmei ha. Nimei guayna kakhat lana lungcmei tuang panty khou tagut khang sw kho twna karianmei tuang the. Nang meic guayna khou Khrista tuang chuzaenghmei zauzian suaihiam laa towna, kalingmei guloumeipu rui kat patloumei tuang taanv tei hei thayna lungc kho twna meic guayna ta karianloumei tuang the. Ravguangc hymdaihmei sw kan diu.